بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай Мекке чувахар дуьйцур ду вай. Мекке дозалш дуьйцуш дара вай, Меккех лаьцна къамел дира вай, ткъа Меккехь е мегаш йолу акхарой, е ца мегаш ерш йийцира вай. Тахана Мекке чувахар дуьйцур ду вай. Делан Элчан сунната цу хьокъехь деана долу, и Делан Элча, алейхиссалату вассалам, Анасигара хьадис ду яра тахана лор, дага 217 хьадис ду Умдатул Ахкам чура. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, دخل عام الفتح وعلى رأسه المغفر, боху Анасо. И Мекке чуводучу хенахь, оцу шарахь, Делан Элча Мекка хьаеккхинчу шарахь, Мекке чувахар боху, цуьнан шен коьрта тӀехь шлем йолуш. Коьрта тӀехь шлем йолуш, тӀом беш йолуш, шлем йолуш чувахар боху Делан Элча, алейхиссалату вассалам. فلما نزعه, и тӀаккха цул тӀаьхьа, чувоьллачул тӀаьхьа уже, хан яьлча дӀаеккхира цо иза боху. ТӀаккха дӀаеккхинчул тӀаьхьа хабар деара боху цунна. И хӀун бохург ду, то есть тӀом дӀабижинчул тӀаьхьа, цу юкъахь, то есть Меккера уже хьайоккхуш ерг хьаеккхина, уже дӀа йистеяьлла даьллачу хенахь, цхьа саг тӀевеана цо элира боху: ابن خطل ву, متعلق بأستار الكعبة. КаӀбанах дӀатасавелла, КаӀбан шаршонах дӀатасавелла лаьтташ Ибну Хатл ву, хӀун де вай цунна аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, اقتلوه элира боху. Вай дӀаваккха иза. Иза Бухари, Муслим чохь долуш долу хьадис ду. И тӀаккха и вайн ма хаара Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, къурайшичийн юкъахь дуккха тӀемаш хилла, царна юкъахь дуккха гамош хилла, дуккха а дардацарш хилла. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Мекке чуводучу хенахь, иштта цхьа хаа ца хоуьйтуш царна цхьа иштта цхьа муха цунах, уьш гӀопал болуш чувахана-кх иза цига чу. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, бахьанаш леладина коьрта тӀом беш хенахь юхуш йолу шлем йоьхна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И тӀаккха Делан Элчано цхьайолу цӀераш хьахийна хилла боху цигахь, оцу Мекке вай чудаьхначул тӀаьхьа, и Мекка хьаеккхича, шайна цу чохь и дуьхьал кхетахь, иза КаӀбанах дӀатасавелла волуш хилахь, вай дӀаваккхалаш иза аьлла. Уьш Делан Элчанца царна цхьа чӀогӀа мостагӀалла долуш болу нах хилла цо хьахбинарш. ЧӀогӀа мостагӀалла долуш, Делан Элча ша Делан Элчанна дуьхьал бевлларш, я, масалан, Делан дин дуьйцуш, я бусулба нахана цхьа чӀогӀа зен деш болуш болу нах, Делан Элчано церан цӀераш яьхна хилла. Шайна иза КаӀбах дӀатасавелла, шайна гахь вай дӀаваккхалаш иза аьлла. ТӀаккха и царна юкъера и Ибну Хатл хилла. И Хилал ибн Хатл бохуш волу саг, иза царна юкъера хилла. Иза мила ву хьуна аьлча, иза цхьана хенахь иман диллина, бусулба а ваьлла, хьа а веана, цул тӀаьхьа цхьа бусулба саг вен вийна, цӀий а Ӏаьнна, муртад ваьлла, ведда хилла иза. Юха керста нахана тӀе вахана, Мекке дӀавахана хилла иза. Иза, то есть, муртад ву иза, как бы, по идее, муртад, как бы, хьадд ридда царна вен везаш ву иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа ша дин чуьра аравалар сов, бусулба саг вен а вийна, цӀий а Ӏаьнна, дин чуьра аравалар сов, и нах нанимать беш, цаьрга Делан Элчанна дуьхьал стихиш яхийташ хилла цо. То есть Делан Элча вуьйцуш. Иштта боьха саг хилла Ибну Хатл. И тӀаккха тӀом Меккера, Мекка хьаеккхина яьллачул тӀаьхьа, уже тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, и Делан Элчано, масалан, цӀенош чохь верг маьрша ву шуна, то есть и маьрша ву уже дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, Делан Элчано шен коьртахь йолуш шлем дӀаеккхина. То есть тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, то есть и ди дӀадаьллачул тӀаьхьа ду я хилларг. ТӀаккха и тӀом дӀабаьлла бохург ду, коьртара шлем дӀаеккхича тӀом дӀабаьлла бохург ду. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и цо, и тӀом дӀабаьлла уже и Мекка хьаеккхина яьллачу тӀаьхьа карийна ву Ибну Хатл. ТӀаккха иза шен дагахь ша цу КаӀбанах дӀатасавелча ша вен ца вуьйш вуьтур ву аьлла хилча хилла цунна. ХӀунда аьлча царна юкъахь иштта понятие хилла, что КаӀба, Мекке чу веана волу саг, и мел чӀогӀа цо хӀун а дина хиллехь, иза вуьйш вац аьлла. ТӀаккха и тӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цаьрга уьш кхерабелла хилла-кх, уьш сразу вен ца боьхуш, юха Делан Элчанна тӀе а баьхкина, хеттина цара, хӀун де шаьш кхунна аьлла. Цо вай дӀаваккха аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И иза мисса оцу КаӀбе хьалха вийна цара иза. Мисса оцу КаӀбе хьалха, оцу Хьиджри ИсмаӀилни, оцу милара ИбрахӀим, макъаман цу юккъахь вийна боху цара иза. ТӀаккха кху хьадисехь вайна хуьлуш болу пайда, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Мекки чу вахар ду, вайна езаш дерг хӀара ду. Мекки чу ихьрам доцуш, Мекки чу вахана иза. ХӀунда аьлча коьртахь шлем хуьлуш, значит, соответственно, ихьрам ма дац, хӀунда аьлча коьрта хӀума тиллиш йолуш вац, ихьрам диркина волу саг. И тӀаккха, и коьртахь шлем йолуш чу вахана, цундела Мекки чу ихьрам доцуш ваха мегаш хилар. Даруратан или цхьа хӀуманна, или балхан, или цхьа иштта хӀума хилча, или, масалан, сих-сиха дӀалелаш хилча Мекки хӀора дийнахь, иштта меттехь Ӏеламнаха магадо. ТӀаккха кхечу риваятгахь цо и шлем дӀа а яьккхина, Ӏаьржа Ӏимамат юьйхира боху коьрта тӀе. Шлем дӀа а яьккхина. И Ӏаьржа Ӏимамат цо лелош хилла, тӀом бечу хенахь, гӀазотехь Ӏаьржа Ӏимамат лелош хилла цо. Иза Сахьихь Муслим чохь деана. Цул тӀаьхьа, окху хьадисо гойту вайна джихӀад хьалха даккха дезаш хилар кхидолу Ӏибадаташел, хӀунда аьлча и хьаьдж, и Ӏумраташ, и мел дерш Ӏадда дитина Делан Элчано джихӀад дина боху цо. ДжихӀад дина, и тӀамаца вахана иза, и тӀом хьалха баккха безаш хилар, масалан, оцу Мекки чу а вахана, Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа тӀом ца бина боху цара. Цара, джихӀад дина цо, цул тӀаьхьа уже иза маьрша яьккхинчул тӀаьхьа уже шайн паргӀата Ӏумрат, хьаьж дан йиш йолуш. ТӀаккха окху хьадисо гойту вайна юха а тӀаккха вай хьалха а дийцира разногласие йолу Ӏеламнахана юкъахь Мекка нуьцкъара хьайеккхина хилар. Мекка нуьцкъара хьайеккхина хилар гойту кху хьадисо, иза тӀехь кху и мазхӀаб ду, вай ма-аллара, ШафиӀи мазхӀаб доцург. ШафиӀи мазхӀабехь иза как бартаца хьайеккхина ю аьлла ду. ТӀаккха, и вайна хӀокху хьадисо кхин а гойту, тӀам тӀехь я кхечу хӀуманна тӀехь бахьанаш леладан мегаш хилар. Делан элча, элча волушехь, ша АллахӀ ларвеш волушехь, коьрта шлем йохна чу вахана цига. ТӀаккха и шлем, туран дуьхьал юхуш ма ю, иза, масалан, коьртах тур тоьхча, чекхдер доцуш. И цунах, Дала магадина долу бахьанаш леладан мегаш хилар, иза таваккулан дуьхьал цхьанна агӀор дохуш ца хилар, я иза цо ийманца цхьанна агӀора, наоборот, и бахьанаш леладар ийманах ду. Бахьанаш ца леладар, иза уже ийман ца хилар. Цунах, окху хьадисо иза гойту вайна. ТӀаккха кху хьадисехь хилуш дерг кхин а хӀун ду вайна, вай хьалха дийцира иза разногласие Ӏеламнахана юкъахь болуш болу къовсамаш, оцу Меккехь цӀий Ӏанадан мега аьлла. И цӀий Ӏанадан мегаш хилар гойту окху хьадисо именно хьад деш хилахь. То есть оцу чохь, масалан, оцу Мекки чохь хьад де мегаш хилар гойту цо. И сага, масалан, цо цхьа преступление йина, цо цӀий Ӏанийна, я цо цхьа хӀума лачкъийна, иштта хӀума хилча, Меккехь, иза АллахӀан хьакъ ду, и хьад де, е мегаш хилар гойту. Иза Делан элчано нийсса оцу КаӀбе хьалха вийна, не то что Меккехь, нийсса оцу КаӀбе хьалха вийна иза. ТӀаккха цунах, тӀом дӀабаьлла а болушехь, даже и сахьта, и Делан элчано дийцина долу сахьт дарий, окху хан юкъахь, Мекка хьайиллина шена Дала, магадина шена кхузахь тӀом бан аьлла долу сахьтанаш, уьш дӀадевлла хилла боху цу хенахь Ӏеламнаха. То есть иза всё дӀадаьлла, и малхбуза ламаза хан тӀекхаьчча, уже и дӀакъовлаелла хилла боху и хан. И тем не менее Делан элчано оцу КаӀбе хьалха вийна Ибн ХатӀал. Иштта хьадис ду яра, тӀаккха кхин цхьа хьадис хьаоьцу вай кху нисдеш, цхьа жима хьадис ду. Иза 218 хьадис ду, Ӏабдулла ибн Ӏумара дийцина, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекки чу вахар боху, кида йолчу агӀор. Кида йолчу агӀор чу вахар боху, мин ас-санийятил Ӏулья аллати БатӀхьа бохуш йолу метте йолу чу вахар боху. Ва яхруджу мин ас-санийяти суфла, и ара волчу хенахь Меккера, иза, цхьа Куда бохуш йолу, иза хӀинца Куда олу цунах, цу хенахь санийяти суфла олуш хилла цунах, хӀинца район Куда олу цу Меккехь йолуш йолу. Цигахула ара волуш хилла боху Делан элча. То есть, если карта тӀехь вай хьовсича, лакхахь агӀор Ӏа чу вогӀуш хилла иза, Мединатера Ӏа вогӀуш, лакхара вахьа ма вогӀу иза, вахьа вогӀуш, лакхара Ӏа чу вогӀу иза, ша ма вогӀура. Цул тӀаьхьа ара волчу хенахь бугӀера ара волу иза. То есть, бугӀера, если так посмотреть, бугӀера ара а ваьлла, готас безар бу цунна Мекки гондахь юха Мединате хьалавоьдуш. То есть иза Делан элчан суннат хилла Мекки чу воьдуш ара волуш. Иза цунна массо а хенахь цо деш хилла ду иза. ТӀаккха, и получается, и севера чу вогӀуш хилла, и юга ара волуш хилла иза. ТӀаккха иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату, цо дина долу хьаьжжанехь деана хьал ду яра. Цо Ибн Ӏумарс передать дина хьаьжжатул вадаӀ, то есть прощальный хьаьж ду яра. И цу хенахь Делан элча ша Мекки чу валале, 4 Зулхьиджахьа, цига Зу ТӀува бохуш метте хьакхечира боху, цигахь буьйса а яьккхина Делан элча, и шен Меккера чу вахар боху Саниятул Ӏуля йолчул. ТӀаккха иза кешнаш долчул тӀехваьлла чу вахар боху. ТӀаккха Мединате юха ара волучу хенахь бухахула аравелира боху. То есть Куда йолчул бухахула ара а ваьлла, шен мел долу, шен хьаж дина, массо а дина ваьллачул тӀаьхьа бухахула араваьлла, иза Мекке хьалавахар боху. ТӀаккха и кхузахьа иза хӀунда дина аьлла, Ӏеламнаха хьахдича, иза Делан Элчан цхьацца Ӏибадаташкахь деана ду-кх некъ хийцар. Цхьа некъ Ӏибадатчу хенахь некъ хийцар, масалан, иза, масалан, праздничный ламазехь деана, иза, масалан, Ӏийде хьо ара волуш, цхьана некъа дӀавода хьо, вукху некъа юхавогӀу хьо. Или, масалан, Минар, Ӏарафа дӀаводучу хенахь, цхьана некъа дӀавода хьо, кхечу некъа санна юхавогӀу хьо. Иза Делан Элчангара деана ду иштта Ӏибадат. То есть иза а Ӏеламнаха, хӀун олу цунах, оцу латтано тешар дукхох латтано хьуна тешалла дийр долуша, ахьа дина долу Ӏибадатан, ахьа хьегна долу къанна а, мелла дукхох оцу латтано тӀехь Делан Элчан, кхин цхьа хьадисашкахь ма ду иза, хьо тӀехволуш болу тӀулг, масалан, хьо дӀавохуш, ахьа тӀе ког боккхуш долу латта, и ша мел долу хӀумано хьуна тешалла дийр ду аьлла. И цо хьуна дикачу агӀор тешалла дийр долуша, мелла дукхох йолу меттиг охватить деш хилла аьлла дукхох болу Ӏеламнаха, цо иза, и, масалан, цхьана некъара чу вахар, кхечанхьа аравалар. Иза Делан Элчан суннат ду Ӏибадаташкахь. Иза вай ма-аллара, Ӏийд ламазехь деана, Ӏарафате дӀаводучу хенахь деана, иза Мекке чу водучу хенахь деана ду-кх и суннат. Тахана, масалан, ша машинаца водуш хилча, цигахь Ӏаш болчу нахана оьшуш яра, амма арара чу богӀучу хенахь, царна оьшуш дац иза. Церан керахь ца хуьлу, масалан, шайн автобусца чу боьлхуш ара бовлуш, я кеманца чу боьлхуш ара бовлуш. ТӀаккха, амма хӀинца, масалан, Мединате Ӏаш волу сагана оьшур ду иза, масалан, ша ма-ваддари, Мединатера Меккера чу вогӀуш прямой некъа царна дӀа чу вода иза, амма юха ара волучу хенахьа, иза Куда бохуш йолу район йолу ара а волий, кольцевой тӀе а волий, оцу Мекках го тосий юха хьалагӀур ву иза. Иза, ну, мелла дукха хуьлу, цхьа ах сахьт дукха некъ хуьлу иза, но иза как бы суннат ду. Делан Элчан суннат леладан лууш хилча, цхьана некъал чу гӀур ву иза, кхечу некъало аравер ву, ша Ӏумрат дан воьдуш хилча, хьаж дан воьдуш хилча, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.